Hello guys, nrao joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na. Tini khe ang nrao no keha bari khe samung nangmo, ba nrao joto kaham khe si ye tong ni nangmo, specially je YouTuber khe ye social media use khe tongnai, nrao joto se si ni nang ou. Abo khe brekhe hing khe, abo khe tma jama hing khe, abo khe WhatsApp link brekhe ye chung create khe nai, ba WhatsApp link brekhe chung abo no snam ye la nai, WhatsApp link snam ye chung brekhe chini chrahapa brehapa rao no share khe nai. Abo ma ni idea no se tini ang nrao no ri nai, khe abo ma ni topic no tui se tini ang nrao no bo video wo sa ye khnari nai. Hing khe chung chini personal WhatsApp number rao no chini chrahapa brehapa rao bai chung share khe nai asing khe, chung brouh keha keha khe ye chung number sasa ye rilai tongnai asing khe chini somoi pho no mangna ong ou, somoi pho no waste ong ou. Hing khe je brouh nini WhatsApp number nung no saing ye nini WhatsApp number lanaiha, bini baoh panda pho no sisa somoi mangna thanng ou. Abo khe brekhe hing khe, nini WhatsApp number laphi ra ni khe nung no waiha call khe phi yag nai, nini number saing phi yag nai, akhe bini phone no bung abo number no sekhouh phi ye nini mmung save khe phi ra nai, abo dei khe chung somoi bangma nang thanng ou. Khe abo ni baoh panda wo chung taohsa somoi bara bai khe ye chung chini WhatsApp number link keha chouhhoihmo bai khe ye chung personal WhatsApp number save khe tong ni nai ya man bai yo chung bai krunglai maimo ba chung joto bai krungmaimo khe ye chung brekhe WhatsApp link snam yag nai, abo no se tini ang nrao no snam ye phnuh nai. Bo video wo nrao no ang live proof nrao no ang snam ye WhatsApp link create khe ye phnuh nai. Hing khe WhatsApp link snam ye chung hoih ya sing khe, abo ni samung chuhmo le tma hing khe, abo ni samung chuhmo khe bodei khe se, taoh wo ang for example aini WhatsApp link keha nung no ang share khe ha. WhatsApp link share khe ha sing khe, nung aini number no sekhouh ye save khe ye tong ni nang ya nini mobile smartphone wo. Nung nini phone no save khe mani pho, abo link wo click khe ha sing khe nung direct ang bai thanng ye krunglai mai nai, aini number wo WhatsApp wo nung ang bai text khe mai nai. Khe abo rao le brekhe khe nai, taoh ang nrao no phnuhpai ri nai, nrao video no pai ya ha ni nai ye tong di. WhatsApp link snam nai ni baoh ye nrao krungha thanng tong ni nang ya, nrao nrao ni spo no nrao abo ma link hoih chu, abo bung no nrao message dei khe pho hoih mai ou. Ong ya khe bo nrao personal wang khe nrao skang ching yo snam ye pho toing mai ou. Khe nrao WhatsApp link snam nai ni baoh ye nrao tma ma khe nai, boro nrao kaham khe naichom di. Taoh wo boro ang message keha khusa ye toing ha, message ni text box. Khe taoh wo boro ang nrao no soi ye phnuh nai, nrao bo code no kaham khe nrao bo no naichom ye laruh di. Boro ni bsing yo keha ya keha nrao boro wo soikro ha sing khe nrao ni WhatsApp link boro wo chasouh ya ong ye thanng nai. Khe abo ni baoh panda wo nrao bo code no kaham khe nrao naichom ruh ni nang nai. Hing khe abo khe brekhe hing khe, WhatsApp link ni code khe ong ha, poila wo nrao H soi di, bthai stehma bai khe sroh boro nrao ma soi nai, HTTPS, bodei khe soi di, HTTPS, abo pai khe bo is to, bo no ri di, abo pai khe slash, bo waphri, bo slash, bo no kongnoi ri di. Hing khe boro bodei khe soi di poila HTTPS is to slash slash, abo pai khe boro uchih ha WA soi di, bthai steh bai sroh khe, abo pai khe boro dot soi di, abo pai khe ME soi ri di, abo pai khe uchih ha double slash boro nrao se ri phi di, bo kongnoi bodei khe soi ri di. Hing khe abo pai khe boro khe nrao ni mobile number nrao boro wo soi ye ma ri nai, je buktima number no nrao WhatsApp link snam ni mchu, abo number boro stao ma ri nai. Nini WhatsApp link nung snam nai hing khe, boro nini number soi ri di. Arpho boro wo nrao bkha toing yag naima khe country code. Boro wo chung chini haktor ni je code, chini India ni code khe 91 chung joto si ou, abo chung boro wo poila ma ri nai. Hing khe nrao boro bodei khe stao ri di, taoh ang nrao no for example khe phnuh nai. Hing khe boro ang +91, bo khe ong ha chini India ni code. Hing khe abo pai khe boro nrao ni mobile number soi ri di. Hing khe taoh ang boro aini mobile number nrao no soi ye phnuh nai, 6003594792. Khe boro wo ang nai di, taoh boro wo WhatsApp link boro create khe pai ha, https is to slash slash wa.me/+916003594792. Khe boro wo code number la sing ye boro nrao mobile number stao ya ha sing khe, nrao ni WhatsApp number link boro wo chá ya ong nai. Khe taoh ang bo no send khe ri nai, for example, taoh ang bo no SMS send khe ri ha, bodei khe WhatsApp link snam ye. Hing khe bodei khe ye WhatsApp link snam ha sing khe nai di, boro wo bini thing yo bodei khe souh nai, je nung hoihmo brouh thing yo bodei khe link souh nai. Hing khe abo nini pal je nung hoihmo brouh, abo bung nini number no boro wo bini mobile wo sekhouh ye bung save khe tong ni nang ya, save khe mani direct bung abo link wo click khe ha sing khe nung bai direct text khe mai nai. Hing khe taoh ang nrao no live proof phnuh ye ri nai. Hing khe bo nrao nai nuh khna taoh bo link chá ye thanng ha, HTTPS, hing khe taoh ang boro waiha click khe ri nai. Hing khe boro click khe ri ha. Hing khe boro click khe pai khe nai di, direct boro wo redirect khe ye aini WhatsApp ni text box wo boro wo tuinang ye thanng ha, text khemo, message text khemo zaga wo bung redirect khe ye tuinang ye thanng ha. Khe bodei khe nrao kláima khe ye WhatsApp link snam ye nrao nrao ni chla hapha bra pha no nrao share khe mai ou. Akhe nrao sasaoh wo pho no use khe mai ou, abo dei khe WhatsApp link no. Khe ang asa khe ou nrao kaham khe mchimai nang khna hing ye, brekhe ye WhatsApp link snam yag nai, abo joto suh process rao no. Khe abo ni baoh panda nrao bo video no chá yag ye tongmai asing khe like khe di, khe tre channel no bo subscribe khe ni ta pau di, tre bodei samung chuma videos rao nrao buskang pho nuhsao phi nai ni baoh panda wo. Khe chung chihma lai phi na tre buskang video wo, tini le chung boro no kathaoh gra na, nrao video no raisa mo nching kathaoh yan jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ha.